Sakantikna simsima sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang ong·enga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. 2023 Assembly election-o BJP party damchet biaprango chena ka·dongsoenganiko parakataha. People's Democratic Front-ni MLA-rang NPP baksa bakrimna miksongenganiko PDF-ni president parakataha. Aham dolrangni Turachanmari robol kal·chakramo semikmikani bidingo manderangko man·angataha. HNLC bobil dolni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhiew-ko police-rangni so·ote galani bidingo chang 15-gipa inquiry-ko dakangskagen. Garo Hills-o niamgri ro·ong bokotanirang batroenga ine Bernard Marak man·angataha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·dokoba Bharatiya Janata Party-ba bilak batroroengaha aro re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-ode Garo Hills mangmangon komibioba damchet seat-rangko chena ka·dongsoenga ine BJP dolni dilgiparang koborna parakataha. BJP-ni State Vice President aro Turani MDC Bernard Marakni parakatani gitade, 2023 bilsini assembly election-na skangan uamang BJP-ko bilak batatna joton ka·enga aro election-o dingtang dingtang political dolrangni bilake dongenggipa constituency-rango ra·skana joton ka·enga ineba kobor janapataha. Pilak dolrangon an·tangtangni dilgiparang aro kam ka·ani bewalrang donga, indakenba BJP dolde tangka jakkalsretaniko bon·atna kam ka·enga. Gipin dolrangni giminde BJP dolde ma·sija. Indiba uamang gipin dolrangni ra·e donenggipa biaprango chena ka·dongenga ine Marak Garo Hills-o All India Trinamool Congress, Indian National Congress aro Indian People's Party dolrang baksa susagrikani bidingo sing·anina aganchakataha. Meghalaya a·doko mongsongbate Garo Hills-o BJP dolko bilak batatna uamang krengenga aro da·ororo a·brirango songdongenggipa manderangba BJP-ko ra·chakengahani gimin uamangni kamrang chu·sokgipa ong·engaha ineba BJP-ni State Vice President parakataha. AITC-ni gimin janapatengon, party-ko ra·chakanide manderangko ra·chakna man·aniosa pangchakbata aro ian manderangni jakosa ong·aia ine Marak parakataha. BJP dolni mongsonggipa miksonganian a·doko tangka jakkalsretaniko bon·atanisan ong·engani gimin re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-o ia kamchi BJP chu·sokgipa ong·gen ineba Marak parakataha. Ia sal somairango manderang campaign ka·anirango aganchakanirangnade naltil songjaha, indiba kamrangko niesa dilgiparangko seokenga ineba Marak parakataha. People's Democratic Front-ni MLA-rang NPP baksa bakrimna miksongenga ine jangbingbanganiko PDF-ni President Bataydar Lyngdoh jegalate aganangaha. Koborna parakatani gitade ian dakgipa kattarangara PDF-ko bilgri mesokna tol·e jangbingbanganisan ong·aia ineba Lyngdoh parakataha. PDF-ni pilak MLA-rang re·baenggipa election-o PDF-onin susagen aro budget session matchotahon uamang election-na kamrangko a·bachenggenok. Unbaksana PDF-ko bilak batatna uamang dingtang dingtang biaprangona wenroroenga ineba Lyngdoh aganangaha. 2018 bilsini assembly election-ona bate re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-o uamang bang·bate seat-rangko chena ka·dongsoani kattarangkoba PDF-ni president jinmana parake aganangaha. PDF dolba NPP-chi dilenggipa Meghalaya Democratic Alliance-ni bakan ong·engachim aro da·o dipet PDF-o sakbri MLA-rang donga. Uni gimin adita salrangna skangsan PDF-ni MDC Magdalene S Mawlong NPP-o napahani gimin MLA-rangba NPP-o napnaba gnang ine dilgiparang chanchichiptokengachim ineba koboro janapataha. Turachanmario gital tarigipa artificial turf field ba robol kal·chakramo Sonibar walo A·chik Holistic Awakening Movement dolni manderang ma·manti kattarangko see nosto ka·ahani gimin bang·a manderangan suk ong·gijaniko parakatokaha. Turako Winter Capital dakchina dabie Ahamni manderang ia Chanmari field-o ma·manti kattarangko see donangaha. Aro ian manderangni nikanio nitogijanisan ong·aigija, namroro silroroaniko champengani gitaba ong·enga ineba bang·a manderangan man·anganiko daktokenga. Iani bidingo West Garo Hills District Administration-ni gita Facebook-o jegalatengon, ian dake manderangni gamjinko nisie galaniara Defacement of Public Property Act 1985 aro Public Nuisance Act-ni ning·o sastirangko man·na kraa ine parakatenba, ia biapko nosto ka·anina Ahamni kosako nanga gita ja·kurangko de·china gita ge·etangaha. Chanmari field-ko taridapenba adita salrangna skangsan ia robol kal·chakramko a·dokni Chief Minister Conrad Sangma oprake on·angahachim. Indake a·dokko nitoe tarigipa biapko Ahamni semikmike donanggipa noksarangko social media-rango watpilpatani ja·man bang·a manderangan suk ong·gijaniko parakatokaha aro Aham dolni kosako rakgipa ja·kurangko de·china didiatokaha. Indakgipa kamrangan uamangni skia man·gijaniko mesokanisan ong·aia ineba man·angatokaha. Uamang sorkario maikoba dabienga ong·ode nama bewalo dabina man·achim, indiba indake manderangni namgnina tarie on·gipa gamjinrangko nosto ka·e galaniara gisik ri ong·aniko mesokani gitasa ong·aha ine mande saksa social media-o paragataha. Koborko on·ani gitade, ia biapo semikmike donangan baksana ia biapo tarie donenggipa light-rangkoba ahamni manderang nosto ka·e galangaha ineba koboro paragataha. Hynniewtrep National Liberation Council bobil dolni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhiuko police-rangni so·ote galgipani bidingo Justice T Vaiphei-ni Inquiry Commission re·baenggipa March 11 aro 12 tariko hearing-ko ong·ataina sienga ine koborna paragataha. Uandakenba iana skang ong·anggimin a·selni bidingo Inquiry Commission chang 14-na kingking hearing-ko dakangahachim aro da·o March-ni 11 aro 12 tarikode chang 15 gapgnok ineba koboro janapataha. Official saksani kobor ra·timgiparangna uiatani gitade, ia a·selni bidingo Inquiry Commission August-ni 13 tariko Shillong songjinmani Kiton Masarona police-rangko dilanggipa East Jaintia Hills a·jani SP Jagpal Singh Dhanoa-ko man·chape sorkarini gimik sakbonga official-rangko sing·sandiangaha. Da·o changgipin hearing-ko ong·ataniode, so·ota man·gipa bobil dolni gitcham General Secretary Cheristerfield Thangkhiuni ma·drangrangko Inquiry Commission sing·sandiangskana sienga ineba official paragataha. Inquiry-ko dakdilenggipa Justice Vaiphei ukilrang aro police official-rang a·sel ong·chakgipa biapona re·ange Thangkhiuni nokdangrangkoba gronge man·ahachim. Indake ong·engon ia Inquiry Commission-ni report-ko jagittamni gisepon a·dok sorkarina on·atnaba dongaha ine official saksa paragataha. Garo Hills-o Niyamgiri ro·ong quarry-rangko bikote Bangladesh a·songona salangengani a·selo, samtangtango ong·telaigiparangna nangchakianiko ra·baengahani gimin, Niyamgiri ro·ong bikotaniko champengchina gita a·dokni BJP dol Meghalaya High Court aro National Green Tribunal-ko didiangaha. Garo Hills-o Niyamgiri chalaenggipa ro·ong quarry-rangko High Court aro NGT niatna nangchongmotenga. Uandaken, Phulbari jolrango aro East Garo Hills a·jao bang·en ro·ong quarry-rangko Niyamgiri chalaenganikoba nikna man·enga. A·kawe jolrango ro·ong quarry-rangko jakgitelen chalaina man·enga, aro ia ro·ongrangko truck prako gong 2500 gongde tax-ko game Bangladesh a·songna watatenga ine BJP-ni State Vice President aro Turani MDC Bernard N Marak parake aganangaha. A·doko Niyamgiri koila bikotanirangko am·sandichina gita ge·etaniko on·ahani giminba ua dingtangmancha Meghalaya High Court-ko mitelpilangaha. Marakni paragatani gitade, nangana bate ro·ong salenggipa truck garirang walni somoirango maming chalan gri Tura jila gitan re·pakenga, indiba ia kamko dal·dalgipa manderangan jak dongani a·sel, police-rangba ia garirangko champengna man·jaengachim. Ro·ong saluragipa garirang nangana bate ro·ongrangko salengani a·selan Turani ramarang aro da·o tarienggipa Tura Dalu ramaba nosto ka·ako man·piltaina sienga ine janapatengon. Ia ro·ong salgipa truck garirang walantian re·ruraengani a·selan Tura Babuparao donggipa Civil Surgeon Office sambani rama jakasichipakni da·o naptongbrikangeha ine Marak paragataha. Ia garirang maikai chalan gri weighbridge aro police check gate-rang gita re·bana man·enga ine sing·doangengon. Ia kamrangko sorkari champengjaenga ong·ode, High Court-an manderangni bon·kamgipa ka·dongani ong·aigenok ine BJP-ni State Vice President paragataha. Manderangni gisepo changni chang sing·doanirang ong·katengoba, darangan iani bidingo aganchakaniko on·na man·jaenga ine paragatengon. Ia ro·ong quarry-rangoniko aro Niyamgiri ro·ong salanirangoniko dal·dalgipa manderangan namgnirangko man·enga ine Marak man·angataha. Niyamgiri ro·ong salgipa truck garirangni re·ruraanichi manderangni janggirangna kenchakna nangani, namroro silroroani donggijani aro sorkarina kajina man·dapanio noksan ong·na nangani ong·enga ineba Marak paragataha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.